我吐了，快点啦，对不对？Thank you.
miks vahab, parem miks vahab. Ei lõika sada, signaal vasak. Seitsekümmend vasak kaks.
kaks. Kitsas maha. Pane kaks kitsas maha. Vasak kaks. 50, pane kord kinni. Pane kord kinni. Pane vasak kinni. Vasak kinni. Nii loll kohk, muidu oleks katse päris korjal. Oleks kumminud olnud, jah. Tere. See oli kõlis mokla. Thank you.
Välja saanud, aga siia kännu taha ei vist esirattaga kinni jaata. Kaapisin siin lõpuks ennast nii sisse ära. See on kõik kere lõigatud, mille tõstaks välja. Nii, see võib olla puslandi. Tagur pidi selle põhjast.